Ƀuôn jăk ti dlông adiê mngač lui dĭmĭ. Kyuadah drei ƀuh leh anôk klei mngač, ƀiădah Ama dôk guôn tinăn nanao. Jai ñu mkra kơ drei anôk siam êdimi. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang anăn ăt snăk drei tuôm bĕ. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang jang anôk drei čiăng bi tuôm bĕ. Ti hang anăn drei bi mmuñ mdrap bĕ klei mmuñ jăk phung bi đru mâo klei mngač. Ti anôk anăn amâo mâo hnĭng msĕ ƀun ƀin. Ai tiê mơak ƀơ̆ng mmuñ klei hdĭp hlŏng lar. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang anăn ăt snăk drei tuôm bĕ. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang jang anôk drei čiăng bi tuôm bĕ. Drei nao hlăm hdră kơ klei kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn tinei ăt lŏ akâo kơ jih jang phung găp djuê, nao ƀuôn taih brei kbưi. Akâo kơ jih jang drei srăng mŭt ti lam anei. Êlâo hĭn drei srăng nao hlăm hdră kơ klei kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn drei ăt prăp êmiêt anôk drei dôk. Leh anăn ai tiê klei mĭn drei, drei hriê čiăng ênguôt mbĭt hŏng ti kreh gŏ sang tinei. Snăn bi nik Aê Diê, ñu ti kreh gŏ sang tinei, ênuk klông lei, lŏ mâo mnuih tơguan mơh mă. Snăn tơdah amâo mâo mnuih tơguan ôh. Snăn lŏ sa blư̆ akâo kơ jih jang phung găp djuê drei, đa drei dôk ti êlan, amâodah ti sang riêng gah, snăn drei srăng mŭt ti lam anei, mŭt ti rap anei, snăn drei srăng nao hlăm hdră kơ klei kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn bi nik Aê Diê mông anei êlâo hĭn drei srăng nao hlăm hdră. Snăn akâo kơ dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô, leh anăn srăng wah lač, ƀŭk tâo srăng ba ti nao anei nao hlăm hdră klei kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn mông anei akâo kơ phung ƀŭk tâo leh anăn khua pô mtô srăng mŭt ti lam, khua pô mtô srăng wah lač. Snăn Aê Diê, Aê Diê, kmưi drei, sĭt mơh, jing Aê Diê, jih jang drei ngă, drei wah lač, Aê Diê, jing drei pă tơngă, drei, Aê Diê. Snăn lŏ drei srăng ƀŭk tâo, drei ngă, drei čiăng kkuh mpŭ Aê Diê, snăn drei sa ai kâo drei wah lač, ƀŭk tâo. Ơ Khua Yang Aê Diê wah lač kơ măn jăk, kơ anăn ayŏng adei Yêsu Krist mei bi mni lu. Ih pô jing Aê Diê kơ măn khăp kơ mei bi mtlaih mei Aê Diê. Mei lač jăk lu ih pô tŭ pĭt jăk mei mei ơ Khua Yang, sĭt mơh ti mei. Ih krah găp djuê ih pô lu sa čô pô gơ̆ng hlăm gŏ sang. Snăn yơh, mei kna ih, mei jih jang bruă ih pô jing Aê Diê. Mei lač ih, mei jih jang bruă ih jing pô dưi hŏng klei djiê. Klei djiê amâo kăp kơ ih ôh, leh anăn mei pô đăo ih, mei djiê, mei pô hdĭp, mei jing sa čô ayŏng Aê Diê. Ih pô sĭt mơh lŏ kơ mei klei kkuh mpŭ, ba tâo yang lei, mei nao lŏ kkuh mpŭ, kkuh ba tâo lei, mei kâo ih pô tŭ pĭt jăk kơ, čiăng kơ jih jang bruă mei ngă anei, kơ ih, mâo klei jing, mâo klei kkuh ang yang. Êlâo kơ nao wah lač, yơh kơ mni ih, mni jăk kơ yang jing sa, wah lač kơ pô mtlaih mei, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn kơ sa mah yơh kơ lŏ. Snăn, kâo kơ phung anak čô, phung găp djuê, snăn dôk ti iêu tâo anei. Klei Aê blŭ, snăn kâo lač jih jang drei mâo klei kjuh. Msĕ si yang ai ti anei. Dôk ƀiă mnĭt mmông, snăn srăng lăm hlao. Anei jing mnĭt mmông knhal tuč, drei ƀuh kyâo, anăn bloh, drei srăng lăm hlao. Snăn mmông anei, jih jang drei srăng prăp êmiêt ai tiê drei. Amâo čiăng ôh hlăm mmông drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn ƀuôn anak ñu bi mbha klei mĭn drei. Ƀiădah jih jang klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê čiăng dưi ba anăn Aê Diê mâo klei guh kơang. Mâo klei bi juh ti krah gŏ sang. Snăn bi nik Aê Diê mmông anei drei srăng nao hlăm hdră klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Drei mđrăm mbĭt, drei srăng hơêč hmưi bi nik Aê Diê ti mrô 245. Akŏ sa hruê êdei. Ti tluôn klei mmuñ srăng kâo kơ khua pô mtô, srăng khua pô mtô Êgat, srăng prăp êmiêt wah lač klei bi kƀĭn ti aguah anei. Sa hruê êdei kâo srăng đuĕ nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông adiê. Kâo amâo mmuñ snei nanao ôh, kyua kâo srăng đĭ hlăm sang ñu, kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê êdei, asei mlei kâo blŭ, ƀiădah kâo srăng mâo asei mlei mrâo, leh anăn kâo srăng mâo hlăm ƀuôn jal sa boh sang jăk Yêsu mkra brei. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê êdei, tơlơi jih bruă ñu iêu kâo mŭt, leh anăn lač jăk, kyua kâo kjăp hŏng ñu nanao, snăn ñu jum kâo hlăm sang ñu, kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Leh pă snăn kâo kơ jih jang drei srăng mŭt dơ̆ng drei mŭt bi dơ̆ng. Ơ hruê kâo nao, kâo čiăng nao hưn kơ jih jang mnuih drei lui klei soh. Anei kâo kơ kâo mtô ai găp sang ba lač pŏk hdră ti kâo leh. Snăn lač jăk kơ Aê Diê, bi kdơ̆ng kâo kơ jih jang drei kơ kâo drei bi mâo ba lač. Ơ Khua Yang Aê Diê Ama hmei hlăm anăn doh jăk Yang Yêsu Krist, ih jing Aê Diê Khua Yang kơ hmei. Phung anak mnuih lač jăk kơ ih, Ơ Aê Diê, thâo klei khăp, klei pap ih prŏng. Ih pô ƀuh anak mnuih hmei bŏ klei soh jhat, ƀiădah klei pap ih, ih pô brei anak Yang Yêsu Krist pô trŭn hriê ti lăn ala. Bi tui anak mnuih hmei čiăng jing hmei jing anak čô ƀuôn sang kơ ih, jing phung huĭ mpŭ bi mni kơ ih, Ơ Khua Yang. Phung anak mnuih lač jăk kơ Khua Yang brei kơ grăp čô phung hmei dưi mă leh klei mrâo mrang jăk ih, mơ̆ng klei ih hưn, klei ih pô blŭ, leh mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist jing pô bi mtlaih kơ klei hdĭp grăp čô phung hmei. Ti krah gŏ asei phung ayŏng adei hmei tinei, leh anăn gŏ sang hmei tinei, Ơ Khua Yang, ih pô iêu wĭt leh snăn, ti krah khua gŏ sang, Ơ Khua Yang. Snăn jing sa klei ênguôt hnĭng, klei kŭ iam ti krah gŏ sang. Ƀiădah hmei thâo hŏng klei hmei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, pô bi juh hmei. Tinăn jing sa klei bi juh hlăm mngăt. Ti anăp hmei, Ơ Khua Yang, čiăng bi juh ti kđeh rah hmei, Ơ Khua Yang. Wăt tơdah hmei tuôm hŏng klei ênguôt hnĭng ư̆ êpa, klei rŭng răng, ƀiădah klei jŭ jhat lu mta klei truh hlăm klei hdĭp. Ƀiădah hmei čiăng bi juh hŏng klei ih pô blŭ, Ơ Khua Yang, hlăm kđeh anei. Tinei hmei thâo ih pô dôk mbĭt kiă kriê đru leh ti krah gŏ sang tinei, dưi ngă kơ klei mkra, msat, kơ klei prăp êmiêt sang nao dơr atâo yang anei, Ơ Khua Yang. Tinei ti krah sang Aê Diê êlâo kơ hmei sang nao ba atâo yang anei kơ nao kơ bĭt mdei. Čiăng bi mâo kdăp ênang hlăm klei kkuh mpŭ ti aguah anei, čiăng mâo klei jăk jĭn, Ơ Khua Yang. Akâo klei myang Yang Mngăt Jăk Khua Yang pô guôm ŭp anôk anei. Ih pô mgang, ih pô bơ̆ anôk anei čiăng bi mâo kdăp ênang jăk jĭn. Ih pô wah mgang jih jang klei jŭ jhat, klei rŭng răng. Bruă mơ̆ng tai êngao čiăng hriê ngă klei bi kpăp gun hmei akâo anăn Yêsu Krist pô suôt jih jang klei anăn. Leh hŏng klei myang Yang Mngăt Jăk pô dôk mbĭt pô gai hdră brei kơ ñu klei knhâo. Čiăng jih hdră gai hŏng klei ktang, klei knhâo, klei myang Yang Mngăt Jăk pô atăt gai hlăm mngăt ai tiê klei mĭn gơ̆. Dôk mbĭt hŏng hlăk ai mmuñ bi mni kơ ih, Ơ Khua Yang, leh čiăng mơ̆ ih pô dôk mbĭt hŏng dĭng buăl ih pô kah mbha klei blŭ hdĭp myang ih. Kơ dah klei blŭ jing mnơ̆ng bi juh ti krah găp djuê, tơdah tuôm hŏng klei ênguôt hnĭng, Ơ Khua Yang. Kơ dah kđeh rah hmei amâo mâo klei blŭ jăk siam ôh, hŏng klei hmei đăo hmei knang klei ih pô blŭ bi juh klei anei. Khua Yang, kâo myơr jih mmông hmei kkuh mpŭ anei. Jih jang hdră hmei nao dơ̆ng mơ̆ng phŭn kčưm hlŏng truh hmei srăng bi ruĕ ba atâo kơ msat, Ơ Khua Yang, čiăng bi mâo kdăp ênang. Kâo iêu wah lač hlăm anăn doh jăk Khua Yang hmei Yêsu Krist. Amen. Kâo kơ jih jang phung găp djuê drei ti gŭ kdăp ênang. Snăn drei thâo klei djiê jing sa klei bi ktlah mnuih drei ênguôt snăk. Bi ktlah ung hŏng mô̆, anak čô, ayŏng adei. Anei jing sa klei ênguôt prŏng snăk kơ anak mnuih drei jing čiăng lač klei djiê jing klei bi ktlah. Ƀiădah drei bi mni kơ Aê Diê, drei thâo kâo leh anăn jih jang drei jing phung đăo kơ Aê Diê. Ti lăn ala anei jing anôk jưh bhiâo. Ƀiădah ti anôk hlŏng lar lĕ? Snăn hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê anăn jing anôk hdĭp hlŏng lar. Snăn yang ai anei, amâo djŏ ñu lui drei ôh, ƀiădah ñu nao êlâo kơ drei. Snăn drei ăt srăng nao mơh. Bi mni kơ Aê Diê mông anei akâo kơ pul mmuñ srăng kgŭ dơ̆ng. Srăng bi mni kơ Aê Diê ti mrô 247. Hŏ kŏ ƀuôn kâo amâo djŏ lăn ala. hlăm sang ti dliê, kâo ƀuh ƀăng bhă dliê bŏ, ƀuh tĭng wăt mnuih anăn iêu, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama čiăng jak kâo. Kơ dliê amâo yua sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă, kâo ƀuăn pă tui hlue ih, grăp blư̆ ih ti dôk hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Ƀuôn anăn jing dôk kŭ kang, dôk hdĭp êđăp ênang hlŏng lar. Mâo phung dĭng buăl čăm mmuñ, haleluya hŏng hơ̆k. Ênai diñu mmuñ dơ̆ng, bi mni kơ Aê Diê, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama čiăng jak kâo. Kơ dliê amâo yua sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă, kâo ƀuăn pă tui hlue ih, grăp blư̆ ih ti dôk hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Phung dĭng buăl kâo čiăng kâo, ai tiê kâo mâo êmuh ƀuh. Kyua Yêsu pap brei leh, jing klei soh kâo ară anei. Kơ ai tiê kiă kriê kâo, Khua Yang kâo knang kơ ih, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama čiăng jak kâo. Kơ dliê amâo yua sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă, kâo ƀuăn pă tui hlue ih, grăp blư̆ ih ti dôk hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Snăn kâo kơ ƀuôn mmuñ tơkŭ. Drei bi mni kơ Aê Diê. Êlâo hĭn kâo bi mni kơ jih jang ƀuôn sang ayŏng amai adei, diih drei čuă čhưn klei mmuñ ti gŏ sang hmei tinei. Snăn tinei êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, Khua Yang drei, leh anăn Yang Mngăt Jăk lu klei ŭk. Snăn anei kâo čiăng êlưih kơ klei hdĭp ñu. Êjai ñu dôk hdĭp ti krah gŏ sang hmei. Ñu jing khua hmei. Kâo êlưih klah čŭn klei hdĭp êyang anei. Anăn gơ̆ Y-Hin Y-Yŭn, khăng iêu Aê Them. Thŭn kkiêng, hruê 1, mlan 1, thŭn 1935. Anôk dôk, ƀuôn Jŭng, Êa Yông, Krông Pač. Amĭ kkiêng mâo sa păn čô mniê, pă čô êkei. Drei truh hŏng gŏ sang, lač jăk kơ phung dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô. Phung dĭng gah, mbĭt hŏng phung khua sang yang. Snăn yơh drei truh hŏng gŏ sang mâo klei mnĭng. Snăn drei mni Aê Diê, lač jăk kơ găp djuê drei, mâo klei mnĭng. Sĭt nik klei anei, drei mâo klei truh sĭt snei. Snăn drei amâo mâo čiăng ôh, grăp čô drei. Anei, drei amâo mâo čiăng ôh, snăn drei duah lu hdră êlan. Drei čiăng mâo klei hdĭp grăp hruê, klei djiê amâo srăng dưi hŏng drei ôh, ƀiădah sĭt nik klei anăn truh leh. Snăn drei kăn lŏ dưi kă tơ̆ng lei, kăn drei lŏ dưi hngah lei. Anăn jing klei djiê anăn ñu truh leh. Snăn drei mni Aê Diê, drei mâo klei blŭ, drei mâo hmư̆ kơ sa čô pô dlăng, hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 5, hlăm 12, klei soh anăn ñu mŭt leh hlăm mnuih drei. Hŏng klei soh anăn mơh, snăn jing klei djiê ñu truh grăp čô. Leh anăn jih jang mnuih drei ti anei, snăn jing drei soh leh, leh anăn drei srăng nao hlăm klei djiê. Snăn drei mâo klei blŭ sĭt mơh, drei mâo hmư̆ anei, hlăm hdruôm hră Hêbrơ kdrêč 9 hlăm 27, ñu lač, msĕ si anăn mơh, arăng čuăn lač, kơ mnuih srăng djiê knŏng sa blư̆, leh anăn truh kơ klei phat kđi. Snăn yơh drei ƀuh anăn jing klei djiê ñu srăng truh kơ drei. Kơ ñu anăn klei ñu truh, snăn jing sa mâo klei truh. Snăn yơh anăn jing klei anăn, drei hmư̆ msĕ snăn. Klei anei jih jang phung găp djuê drei, klei djiê, snăn drei mâo klei ênguôt snăk. Drei amâo tuôm ôh, drei amâo ƀuh ôh, snăn jing drei pơnăng drei čiăng djiê jih yơh snăn, blŭ rai yơh. Anăn jing drei thâo hlăm klei drei. Ƀiădah hlăm Khua Yang, phung găp djuê kơ drei. Drei, klei djiê anei, amâo djiê jih ôh. Snăn jing drei mâo mngăt, snăn yơh anăn jing čiăng blŭ klei bi juh. Mngăt drei, drei thâo drei jing pô đăo. Sa čô pô đăo leh kơ Khua Yang, snăn jing mngăt anăn, ñu dôk leh hlăm anôk Aê Diê ƀuăn leh. Anăn yơh jing sa klei bi juh klei čang hmăng kơ găp djuê drei. Snăn drei mni Aê Diê, msĕ mơh ti mông anei drei čiăng mâo klei dlăng klei blŭ. Mâo dŭm mta ti gŭ anei drei. Msĕ si drei čiăng lač bi juh drei. Hŏng klei blŭ anei čiăng kơ drei dlăng mŭt ning mrâo. Sĭt nik kơ drei lač bi juh, ƀiădah ăt mâo klei hriăm kơ drei. Drei mrâo hmư̆ kơ sa čô yăl dliê kơ yang anei, yang anei. Snăn yơh, ăt dôk suaih asei mlei, ăt dôk đru mă bruă ti msat. Leh anăn wĭt ti sang knŏng đột ngột mâo klei truh. Snăn yơh amâo lŏ kĭt ôh. Leh anăn kăn lŏ dưi leh mơh, ƀiădah mâo prăk kăk, prăk leh. Leh anăn kăn dưi leh, lŏ tŭng kơ klei hdĭp ñu. Snăn jing, anăn jing klei truh, asei klei djiê, msat leh. Snăn yơh, tinei ñu čiăng drei mâo klei, ñu čiăng, drei sĕ mơh mâo klei hdĭp. Klei hdĭp anăn jing klei hdĭp ênuk drei dôk anei hĭn, anăn klei hdĭp anăn, anăn klei hdĭp ênuk êdei. Snăn drei mâo dua klei hdĭp anei. Arăng mblang mâo dua klei hdĭp anei. Snăn jing klei hdĭp ênuk drei dôk anei hĭn. Anăn ênuk drei, ênuk êdei. Snăn yơh, mâo pô lač, arăng lač, arăng amâo mâo đăo ôh. Klei anăn arăng yăl dliê kơ mang, amâo djŏ sĭt ôh snăn. Ƀiădah drei jing ƀuôn, snăn jing klei yăl dliê anei, jing sa klei sĭt. Leh anăn tơdah drei yăl dliê kơ ênuk drei dôk anei hĭn, anăn jing sa ênuk drei čiăng lač, yuôm mơh, grăp čô drei. Asei, anăn jing ênuk drei dôk anei hĭn, drei lač rất là quan trọng kơ grăp čô drei. Asei, kơ ih kâo. Anăn jing yang blŭ, ênuk drei dôk anei hĭn. Snăn jing mâo ênuk drei dôk anei hĭn, anăn mâo ênuk drei. Anei anei čiăng mâo, drei jing ƀuôn đăo, snăn drei thâo, drei ƀuh klei anăn jing klei blŭ, ñu bi êdah kơ drei, hŏng klei klă sĭt. Kơ klei mâo ênuk anei, anăn ênuk êdei, anăn jing knŏng klei blŭ yơh, ñu thâo kơ drei, klei anăn jing mâo sĭt. Mâo ênuk anei, anăn ênuk êdei. Snăn yơh, ñu čiăng blŭ kơ ênuk anei, ñu čiăng blŭ kơ ênuk dua ênuk anăn, anăn mâo sĭt, anăn. Leh anăn drei djiê amâo mâo jih ôh, asei, anăn jing dua mñă. Snăn drei ñu čiăng lač kơ ênuk anei hĭn, ênuk drei hiu anei, arăng blŭ ênuk bhiâo, ênuk drei dôk jưh, ênuk drei găn, drei găn mă, msĕ si ênuk anei, knŏng drei bhiâo, drei jing msĕ si phung tue, asei, anăn jing bhiâo. Anăn drei thâo ƀuh tơ anăn drei ta lĕ čiăng lŏ blŭ bhiâo, ƀiădah mâo klei blŭ ăt ñu čih mơh. Hlăm Klei Mĭn Đăp, kdrêč 90 snăn jing arăng mkă kơ drei, kơ klei truh, kơ mnuih drei, ya, 70 thŭn, 80 thŭn, 80 thŭn, ƀiădah bi yang anei anei. Snăn yơh năm sinh ñu 1930 mấy. Snăn ai ñu săp si giăm djŏ hnơ̆ng, tui si klei blŭ ñu lač snăn. Ƀiădah snăn drei mâo klei dơr, snăn jing sa čô anăn ñu đăo mơh, snăn drei thâo jing klei truh kơ ñu, snăn jing năm sinh ñu 75, snăn jing ti gŭ. Snăn. Anăn jing klei truh kơ mnuih drei. Snăn jing drei dôk hdĭp anei jing bhiâo. Klei bhiâo anăn ñu jing sa dŏ yuôm kơ drei. Snăn, anăn jing kâo čiăng lač drei jing bhiâo kơ ênuk drei anei. Snăn drei amâo mâo, ñu lač čiăng bhiâo anei. Leh anăn ñu sĕ mâo ênuk êdei ñu srăng mâo sĭt, anăn jing klei blŭ ăt păm ñai čiăng. Anei jing ênuk bhiâo anei, ñu čiăng lač drei dôk anei. Snăn, anăn ñu ƀơ̆ng. Ƀiădah mngăt drei amâo srăng mâo. Ƀiădah drei mâo klei đăo, snăn drei jing drei gưt klei bhiăn Aê Diê. Snăn drei mâo klei čang hmăng hlăm Khua Yang. Anăn jing sa dŏ yuôm, anăn jing klei mtă kơ ih kâo, snăn yơh, drei thâo jing hruê mmông ñu srăng, drei amâo thâo ôh, drei truh kơ drei snăn. Anăn yơh drei ăt mâo klei čang răng kơ drei. Anăn jing sa klei čang hmăng kơ drei. Snăn yơh anei jing leh anăn sĕ mơh drei mâo klei čang hmăng hŏng klei đăo. Klei čang hmăng anăn, kơ ênuk anei, kơ ênuk. Anăn jing klei djiê, klei truh drei, snăn jing Aê Diê pô krơ̆ng kơ klei hdĭp drei. Snăn ƀiădah anei mâo phung amâo thâo lŏ ôh hruê ñu dôk hdĭp, leh anăn hruê ñu mmông ñu srăng djiê. Snăn drei anăn jing klei čiăng blŭ, hruê drei dôk hdĭp, hruê drei djiê, drei amâo thâo hruê mmông ôh. Snăn drei thâo hruê mmông, năng ai ñu mâo lu drei srăng phản đối snăn, anăn drei amâo thâo ôh hruê drei djiê. Sĭt nik ară anei hĭn, drei dôk blŭ ƀap ƀap, mra tlam bloh, drei čiăng lač msĕ ya mneh anei. Snăn jing năm kram msat, wĭt ti sang, huă ƀơ̆ng, leh anăn kơ dih dăp năng drei dôk msĕ. Drei mĭn amâo djiê ôh, snăn, arăng pă djiê srăng truh kơ ñu msĕ snăn. Ƀiădah drei mni Aê Diê, lač jăk kơ Khua Yang, snăn ñu đăo leh. Snăn, ñu mâo klei kƀĭn, ñu mâo klei kkuh mpŭ Aê Diê, snăn drei thâo chắc chắn Aê Diê, ti anăp Aê Diê. Snăn, anăn jing srăng dôk yuôm tui si klei blŭ ñu jăn. Hlei pô đăo, leh anăn ngă tui si klei Aê Diê čiăng, snăn ñu srăng dưi mŭt hlăm anôk Aê Diê brei leh. Snăn, anăn jing anôk Aê Diê ñu ƀuăn leh. Anăn jing sa dŏ mmông myun sĭt nik, drei čiăng lač, dleh mơh snei. Snei, drei thâo mâo. Kyua anăn leh anăn, tơdah mâo klei sŭk suôr. Tơdah mâo thâo ôh klei drei, jing tơdah drei sŭk suôr ñu jing jăk. Ƀiădah anak ară anei, drei dôk ti krah klei ruă tŭ anei. Ti krah kman anei. Snei, kman anei ñu dưi ƀơ̆ng. Phung amâo đăo hĕ, phung đăo ăt ñu dưi ƀơ̆ng sơăi. Drei lŏ wĭt ti kŏ drei dlăng anăn. Hlăm Hêbrơ, kdrêč 9, êlan 27 anăn. Knŏng drei djiê knŏng sa blư̆. Dơ̆ng anăn yơh. Snei drei truh klei khăp anei. Snei ñu ngă drei djiê drei amâo srăng wĭt ôh. Snei drei thâo kơ sa čô pô mdrŏng anei. Lŏ kâo wĭt. Snei, ƀiădah ai jăm mâo dưi wĭt ôh. Anei, anăn jing kâo čiăng blŭ, anăn jing sa dŏ yuôm kơ drei. Thâo săng ênuk drei dôk, hdĭp anei jing drei mâo sa dŏ yuôm drei mkra, drei hdĭp drei. Drei mkra jing jăk anăn, jing sa dŏ yuôm kơ drei. Anăn yơh drei mâo jing dŏ yuôm sa sơưn, ai ñu sĭt nik, anăn drei čiăng blŭ, anăn drei mâo klei găn msĕ snei. Snăn drei nao sa bĭt, dôk anăn jing dôk lăn ala. Anăn drei čiăng blŭ, drei nao kơ dah sa čô yang mneh anei ñu đăo leh. Ñu sĭt suôr Aê Diê, snăn ñu tŭ lu klei dleh dlan. Dơ̆ng drei găn, dơ̆ng mă klei msĕ si bi hriêt. Kơ klei mĭn, kơ klei ñu pô čiăng. Snăn, tăm pia bi hriêt anăn leh, snăn drei tui hluê klei bhiăn ai ñu čiăng. Snăn jing amâo mâo tha hŏ ôh, tui si klei čiăng ôh, snăn. Anăn yơh drei thâo kơ anăn. Drei ƀuh snăn, snăn jing drei čiăng chắc chắn, anôk ñu dôk anăn, jing anôk Aê Diê dôk, anôk hŏng ai. Anăn jing drei mâo sa dŏ yuôm. Snăn drei mâo, tơdah drei thâo, čiăng lač ñu găn leh kơ pơdah, snăn drei thâo bĭt, anôk măt ñu dôk. Drei thâo, drei đăo chắc chắn, anôk anăn jing Aê Diê dôk leh. Snăn, anăn yơh jing sa klei bi juh kơ phung găp djuê. Anăn kâo kơ Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê kơ phung găp djuê drei sĕ mơh. Snăn yơh đăm drei ênguôt hnĭng đŭng đăng ôh, leh anăn drei kăn mơh, tơdah drei amâo mâo hia ôh, amâo mâo ênguôt ôh, arăng lač drei khao. Arăng lač drei jing phung anak čô Aê Diê, snăn drei thâo bĭt, tơdah drei găn klei djiê anei, drei nao sa anôk anăn jing anôk lă la. Găn klei djiê drei srăng nao anôk Aê Diê dôk. Anăn yơh, drei mâo boh blŭ tơdah drei djiê snei, drei amâo tuôm lač ôh djiê, mơ̆ng drei jăn. Khua Yang iêu wĭt, Aê Diê iêu wĭt leh, yang mneh anei. Aê Diê iêu wĭt leh. Anôk phŭn ñu, anôk ñu dôk. Snăn drei thâo, anôk anăn drei đăo, chắc chắn Aê Diê iêu wĭt leh. Dŭm anăn leh, bruă ñu ti lăn ala anei. Snăn yơh mni Aê Diê, drei jăk găp djuê. Msĕ mơh, drei đăo, drei găn, msĕ snei. Hŏng klei drei wah lač, drei kkuh kâo kơ Aê Diê, srăng bi juh găp djuê, msĕ mơh tơdah anei. Kâo kơ găp djuê, srăng gŭ dơ̆ng mâo klei wah. Phung găp djuê ñu. Snăn hlăm kđeh anei, ơ Khua Yang. Phung anak ñu, phung čô ñu, phung găp djuê ñu, knŏng ƀuh knŏng gru ñu mă bruă. Leh anăn knŏng hmư̆ leh asăp ñu tuôm dôk hdĭp ti lăn ala anei. Snăn ñu tuôm hưn tuôm êdah. Knŏng dŭm anăn yơh, hmei dưi ƀuh, ơ Khua Yang. Hŏng klei anăn hmei ênguôt hnĭng, Aê Diê. Ơ Khua Yang, ih pô jing Aê Diê. Ih pô mâo jih klei myang. Akâo kơ ih jing kŏ klei bi juh. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk. Ih pô wir ƀô̆ mta ih, ih kah gŏ sang găp djuê hmei drei. Mâo klei ênguôt hnĭng anei, ih pô bi juh. Hŏng klei myang ih, čiăng grăp čô hmei đăm ênguôt hnĭng đŭng đăng ôh, tui si klei pô ƀuăn leh. Snăn yơh hmei bi mni ih lu Khua Yang. Leh anăn msĕ mơh hmei dôk ti lăn ala anei. Yang jhat ñu dôk jih êngĭt dliê. Tăp năng msĕ snei mơh, ñu srăng dhua hŏng lu mta. Tăp năng êjai pĭt dih mâo lu klei bi êpei. Klei bi ƀuh, Khua Yang ơi, ih pô jing Aê Diê. Hŏng klei myang ih, srăng suôt jih klei anăn. Aê Diê pô ŭp guôm răng kriê jih jang gŏ sang anei. Hrei mlam Aê Diê. Ih pô srăng ŭp guôm êdơ̆ Khua Yang. Snăn lač jăk lu Aê Diê, kơ msĕ mơh. Hŏng jih ai tiê lač, myơr jih jang gŏ sang anei hlăm kngan ih srăng kiă kriê. Snăn yơh hlăm jŭm dei, myơr klei bi mni kơ ih. Mni liăng klei čô yang jing sa. Wah lač hŏng pô bi mtlaih hmei, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mni Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê, kâo drei tơgŭ yơh, kâo anăn kâo lač jăk kơ. Bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô, mâo klei Aê Diê blŭ, bi juh ti krah gŏ sang, găn klei čiăng ênguôt anei. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê, drei thâo, klei Aê Diê blŭ čih hlăm hdruôm hră Yôhan, kdrêč 11, hlăm 25. Yêsu lač kơ gơ̆: Kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp leh anăn klei hdĭp. Hlei pô đăo kơ kâo, wăt tơdah ñu djiê dưn, ăt ñu srăng hdĭp. Anei jing klei čang hmăng kơ kâo leh anăn jih jang drei jing phung đăo. Mâo anăn kâo čih mơ̆ hlăm hdruôm hră hdĭp hlŏng lar? Hdruôm hră jăk ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo čih mơ̆? Anei jing klei mmuñ čih hlăm Mrô 118, mâo anăn čih leh mơh, akâo kơ pô. Anăn kâo iêu wĭt sa čô pô hmei khăp êng. Snăn yơh, brei pô lač, dôk wir wĭt, amâodah drei kăn lăm klei ruă asei mlei. Arăng lač kơ drei, yang anei amâo mâo sang dôk ôh, yang anei amâo mâo asei huă ôh, yang anei amâo mâo čhum ao čŭt ôh. Asei, sĭt nik, drei thâo klei blŭ ñu hưn, tơdah mngăt ñu, ñu amâo čiăng čhum ao drei tơdah anei ôh. Snăn jing mngăt ñu amâo čiăng lŏ huă ôh, snăn jing mngăt ñu tơ̆ng boh Aê Diê brei leh, anăn jing boh hdĭp, dôk dôk hlăm klei guh kơang Aê Diê. Leh anăn mngăt ñu amâo lŏ ñu lang thang tơlơi tơdih ôh, kăn ñu jing čĭm leh, snăn jing mngăt ñu dôk hlăm anăp Aê Diê pioh. Snăn yơh čang hmăng kơ Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê jih jang phung găp djuê. Sĭt nik hŏng klei ênguôt hnĭng anei, tăp năng drei ênguôt anei hĭn. Sĭt, leh anăn drei đăm đih đăm sat kơ tơlơi mĭn dôk anăn jing mjăk mjăk ôh. Ƀiădah ăt ih mâo klei khăp, ăt ih huaih, ăt ih mgoh, msat ñu. Sĭt kđeh ñu kăn jing ƀiădah, drei khăp kơ ñu. Snăn lač jăk Aê Diê, kơ Aê Diê tŭ klei jăk jĭn, kơ phung găp djuê, kơ Aê Diê srăng bi juh diih, kăn ênguôt hnĭng lei. Hlăm msĕ mơh tŭ anei, hŏng klei wah lač, kâo jih jang phung sang Aê Diê drei gŭ dơ̆ng, wah lač kơ găp djuê drei. Snăn drei sa ai kâo hlăm klei wah lač ti anei. Ơ Khua Yang Aê Diê Ama Anak Yang Mngăt Jăk, brei kơ Anak Ih yuôm bhăn Yêsu Krist. Kâo amâo čiăng jing drŏng sa ôh, hŏng lu dŏ nư prăk mah. Kâo čiăng dôk jăk sĭt mơh, leh anăn mŭt ƀuôn jăk Ih. Mâo anăn truh ră dĭng dŏng lăn, anăn kâo či leh yơh. Lač kơ kâo, ơ pô bi mtlaih, mâo anăn kâo či mơh, mâo anăn kâo či mơh. Hlăm truh ră dĭng dŏng lăn, truh ră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo či mơh. Ba leh kơ kâo lu snăk, msĕ si čuă hlăm êa ksĭ. Ƀiădah êrah ih yuôm hĭn, tui rao jih sa čăt kâo. Brei ih ƀuăn jih leh sĭt nik, hlăm truh ră klei ih blŭ. Klei mâo soh hră msĕ si êrah, ih bi dŏng msĕ si pia. Mâo anăn kâo či mơh, hlăm truh ră dĭng dŏng lăn, truh ră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo či mơh. Ơ ƀuôn jăk ih siam ti Mi, siam hĭn kơ klei mngač sĭt. Ñu bŏ hŏng klei guh kơang, lui ôh kơ doh jăk. Lui doh jăk amâo dưi mŭt ôh, čiăng bi rai klei jăk siam. Kâo tĭng buăl jăk kiă nanao, sĭt nik anăn kâo či leh, mâo anăn kâo či mơh. Hlăm truh ră dĭng dŏng lăn, truh ră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo či mơh. Bi nik Aê Diê kâo kơ ƀuôn mơ̆ng dôk gŭ. Lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ khua pô mtô, pô mtô, lač jăk kơ khua sang yang, ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ, anăn ti kjuh gŏ sang hmei kơ anei, hmei ăt mơak mơh. Leh anăn lač jăk kơ ƀuôn sang drei, ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ, diih bi mguôp gŏ sang hmei kơ anei, anăn ti kjuh, leh anăn msĕ si hmei ƀuh bruă, anăn diih hriê dăng Sonia boh kroh diih, leh anăn čĭt kum ai tiê, leh anăn hriê kjuh gŏ sang hmei kơ anei, hmei lač jăk lu, leh anăn msĕ si hmei lač jăk kơ diih, leh anăn msĕ si diih amâo lui hmei ôh, leh anăn jih jang ăt dôk mbĭt, ih đru mbĭt hŏng hmei, Snăn, hmei ăt lač jăk kơ diih lu leh anăn akâo kơ Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih, Aê Diê tlâo čô yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, tuh klei hơêč hmưi kơ diih, mâo klei suaih pral, dôk kjăp sĭt suôr hŏng Aê Diê, lač jăk kơ Aê Diê. Snăn bi mni kơ Aê Diê lač jăk pô bi ala ti krah gŏ sang blŭ klei bi mni. Snăn lŏ hĭn tinei drei nao hlăm hdră klei bi ruê̆. Bi mni kơ Aê Diê, êt klei lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, khua pô mtô riêng gah, leh anăn grăp boh sang Aê Diê hlăm êpul ayŏng adei khua sang yang. Leh anăn jih jang phung găp djuê êpul drei, đa ƀuôn taih braih kbưi, snăn dưi truh hlăm klei čang ênguôt ti krah gŏ sang hmei tinei. Snăn bi mni kơ Aê Diê, snăn klei diih dưi lui bruă pưk hma. Snăn anei jing sa klei bi juh prŏng snăk ti krah gŏ sang hmei, êjai găn klei ênguôt prŏng anei. Snăn jih jang drei ăt dơ̆ng wah lač ti krah gŏ sang čiăng dưi găn hlăm klei ênguôt anei. Snăn bi mni kơ Aê Diê mông anei, snăn nao hlăm hdră klei bi ruê̆. Klei mpŭ kơ Aê Diê jih jang drei srăng gŭ dơ̆ng. Drei wah lač mbĭt klei bi knal wah lač, drei mmuñ bi mni Yêsu. Snăn tơl anăn khua pô mtô srăng hơêč hmưi. Ơ Ama hmei dôk hlăm adiê ơi, brei anăn ih bi mpŭ bi jăk. Brei ƀuôn ala mtao ih bi truh. Brei klei ih čiăng srăng jing ti lăn ala msĕ si hlăm adiê. Brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă bi djăp kơ grăp hruê. Pap brei kơ klei soh hmei msĕ si hmei pap brei kơ mnuih bi msoh kơ hmei leh. Đăm atăt ba hmei hlăm klei mplư ôh, ƀiădah bi mtlaih hmei kơ klei soh jhat. Kyuadah ƀuôn ala mtao, klei myang leh anăn klei guh kơang jing ih pô nanao nanao nanao. Bi mni Yêsu, bi mni Yêsu, bi mni anăn Yang Yêsu. Bi mni Yêsu, bi mni Yêsu, bi mni anăn Yang Yêsu. Amen. Akâo kơ Aê Diê Ama tlâo čô yang, Aê Diê Ama bŏ hŏng klei khăp, Aê Diê Anak bŏ hŏng klei pap, Yang Mngăt Jăk pô bi mguôp pô kiă kriê. Mơ̆ng anăn kâo kơ ih pô wĭt ƀuôn ta ih ti krah gŏ sang mâo klei ênguôt hnĭng anei. Ăt ih pô dôk mbĭt kiă kriê, ăt ih pô bi juh čiăng kơ hmei ênguôt hnĭng ôh, kăn rŭng răng anei tui si klei ƀơ̆ng leh. Msĕ mơh čiăng kơ jih jang phung anak čô ih dôk sĭt suôr anei, tơl hruê Khua Yang lŏ hriê. Amen. Snăn lŏ mâo klei mtă kơ jih jang phung găp djuê êpul đa ƀuôn taih braih kbưi. Snăn ti krah ƀuôn sang drei tinei, snăn drei srăng huă hlăm msat. Kyua anăn drei dah drei djă ba êdei dô, snăn drei djă ba hlăm msat dih, drei srăng huă ƀơ̆ng hlăm msat. Anei jing klei mtă kơ jih jang drei. Ƀuôn jăk ti dlông adiê mngač lui dĭmĭ. Kyuadah drei ƀuh leh anôk klei mngač. Ƀiădah Ama dôk guôn tinăn nanao. Jai ñu mkra kơ drei anôk siam êdimi. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang anăn ăt snăk drei tuôm bĕ. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang jăk anôk drei čiăng bi tuôm bĕ. Ti hang anăn drei bi mmuñ hdrăm bĕ. ti hang jăk anôk drei čiăng bi tuôm mbĭt. Ƀuôn kâo amâo djŏ lăn ala, kâo knŏng dôk jưh mă bhiâo. Jih jang dŏ ngăn yuôm kâo pioh leh hlăm sang ti adiê. Kâo ƀuh ƀăng bhă adiê pŏk, phung dĭng buăl pui ngăn iêu. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jang kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo mâo anei ƀuh tui hlue ih grăm blư̆ ti dlông hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Ƀuôn anăn jing anôk guh kơang, anôk hdĭp êđăp ênang hlŏng lar. Mâo phung dĭng buăl jăk mmuñ, Haleluya hŏng hơ̆k. Ênai diñu mmuñ hrăm mbĭt bi mni kơ Aê Diê. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jang kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo mâo anei ƀuh tui hlue ih grăp blư̆ ti dlông hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Phung dĭng buăl dôk čiăng kâo, ai tiê kâo amâo ênguôt ôh. Kyua Yêsu pap brei leh jih klei soh kâo ară anei. Ơ Aê Diê kiă kriê kâo, Khua Yang kâo knang kơ ih. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jang kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo mâo anei ƀuh tui hlue ih grăp blư̆ ti dlông hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jang kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo mâo anei ƀuh tui hlue ih grăp blư̆ ti dlông hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. bi doh msĕ si pliêr, mâo anăn kâo čih mơh hlăm hdruôm hră hdĭp hlŏng lar, hdruôm hră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo čih mơh. Ơ ƀuôn jăk ih siam êdimi, siam hĭn kơ klei mngač sĭt. Ñu bŏ hŏng klei guh kơang, mnuih ôh ao kô̆ doh jăk. Mnuih soh jhat amâo dưi mŭt ôh, čiăng bi rai klei jăk siam. Mâo dĭng buăl jăk kiă nanao, sĭt nik anăn kâo čih leh, mâo anăn kâo čih mơh hlăm hdruôm hră hdĭp hlŏng lar, hdruôm hră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo čih mơh. Hlăm hdruôm hră hdĭp hlŏng lar, hdruôm hră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo čih mơh, mâo anăn kâo čih mơh. Hlăm hdruôm hră hdĭp hlŏng lar, hdruôm hră jăk hlăm ƀuôn Aê Diê, mâo anăn kâo čih mơh. Snăn čiăng mông drei kkuh mpŭ mâo klei jăk jĭn êđăp ênang. Snăn ti tluôn anei kâo kơ khua sang yang ayŏng Ai Bing An srăng wah lač pŏk hdră. Ơ Khua Yang Aê Diê Ama hmei, hlăm anăn Yêsu Krist ƀuôn Nasaret, pô mâo jih klei myang, hrăm mbĭt mnah tơgŭ klei pap ih mông anei. Nĕ tinei ơ Khua Yang, hmei dôk jŭm mtao êa ti msat anei. Hmei bŏ klei ênguôt Khua Yang ah, tơdah ih suê̆ mă leh mơ̆ng hmei pô hmei khăp hơiêng. Ară ơ Khua Yang, wăt ară hmei ênguôt, hmei amâo lŏ thâo mjing ôh, ară djŏ wir ñu leh. Leh grăp čô hmei ăt msĕ mơh, klei ih čuăn leh grăp čô hmei, mơ̆ng hruê amĭ kkiêng ơ Khua Yang ah, tŭm tŭm hmei srăng. Ñu ơ Khua Yang ơi, hmei srăng đuĕ nao. Snăn hmei msĕ mơh Khua Yang ah. Ih pô atăt ba leh, mâo phung dĭng buăl ih, mâo phung anak čô ih, đa ƀuôn taih braih kbưi. Ơ Khua Yang, hriê čiăng ênuh duh mgei, ti mŭt hnĭng mbĭt hŏng hmei, ti msat anei ơ Khua Yang ơi. Snăn mông anei êlâo hĭn hmei dơ̆ng hlăm hdră, čiăng mbĭt mtao êa anei. Tơdah tui si hmei čih leh hlăm hdruôm hră Khua Pô Mtô, 2 êlan 7. Ƀruih lăn lŏ wĭt kơ lăn msĕ si êlâo, leh mngăt lŏ wĭt kơ Aê Diê pô brei gơ̆. Snăn êlâo kơ dĭng buăl ih srăng mkra kơ klei anăn. Kâo klei myang ih kiă kriê ŭp guôm hlăm jih jang anôk hmei dôk ti msat anei. Drei ƀuh ya hdră klei rŭng răng, klei jŭ jhat čiăng mŭt kơ ma drei amâodah klei ruă jhat. Kâo ih suôt mgah klei anăn ti kbưi ơ Khua Yang. Ih suôt jih jang hdră mnêč yang Satan ơ Khua Yang, amâo dưi kơ ma drei ôh, siap myang ih guôm hmei. Dĭng buăl hmei myang ih dôk jing pran jing blư̆ kpal ơ Khua Yang. Snăn đru kơ pô gai hdră, dưm ti kƀuê lah jih jang klei kơ gai. Đru kơ dĭng buăl ih mkra klei dơr anei. Đru jih jang bruă klei mprăp kơ klei dơr anei. Ăt kơ phung hmei gai hlăm klei tŭk riă, klei jum, phung găp djuê pul. Ta hriê mơ̆ng ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ ơ Khua Yang. Ya klei bi păk tơgŭ ƀai mgaih. Čiăng klei êđăp ênang ih, mâo klei jăk jĭn, ơ Khua Yang, ti mông hmei hlăm lap mtao êa anei. Čiăng jih jang bruă hmei ngă, mâo klei guh kơang kơ anăn doh jăk ih. Snăn lŏ hmei dơ̆ng myơr kơ ih kiă kriê leh anăn gai. Hmei sa ai wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn bi mni kơ Aê Diê, mông anei lŏ jao kơ dĭng buăl Aê Diê Khua Pô Mtô Elia srăng mkra klei dơr. Lač jăk kơ jih jang amĭ ama amai adei kơ yang. Kâo kơ mphŭn mơh, kâo ƀuh sa čô yang anei, yang anăn mbĭt hŏng kâo, ƀuôn dô ti ƀuôn Pŏk. Yang anei, kơ yang Y Sưn, djiê leh mơh. Ñu djiê anei năm 66 hay 65 gì đó. Kơ anei mơh, ƀuôn jŭm drei, dôk ƀuôn kơ anei anăn. Pah mñai kơ ñu ară anei kâo ƀuh mâo mơh sa klei jăk kơ ñu. Kơ anei ñu amâo lŏ găn klei ruă knap mñai ôh. Leh anăn ñu nao kơ tiă. Čeh, amâo mâo klei lŏ ênguôt kơ phung anak čô. Đa đa lŏ ba sang êa drao gun đa anăn. Kâo ƀuh anăn, ƀuh ênguôt anăn. Jăk anăn. Anăn, sa ai đi yêu thương. Là chỉ một tiếng khóc chào đời mà thôi. Anăn tinei si ngă mnuih drei. Tơdah djiê lĕ lŏ wĭt kơ lăn. Si ngă ñu amâo wĭt kơ dih, dôk dih, dôk nao. Si ngă kơ nguyên nhân chính anăn ñu wĭt kơ lăn. Tui si phung arăng thăm hră mơar thâo lu lĕ arăng lač anăn. Quả đất drei dôk drei lĕ msĕ si mâo ký sức hút. Tơdah drei bĭr sa asăr boh tâo ti dlông dih, ñu lŏ wĭt kơ lăn mơh. Mâo rah hla kyâo, tơdah ñu bĭr nao kơ dlông dih, leh anăn ñu lŏ wĭt kơ lăn mơh. Djă lu ti lăn anei ñu mâo có nam châm điện gì đó, ñu mâo nam châm, tức là cái sức hút. Leh anăn drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ, drei dưi thâo klei anăn ayŏng amai adei. Anăn, kâo ih srăng pŏk mbĭt hŏng kâo hlăm hdruôm hră Klei Mphŭn Dơ̆ng. Kdrêč 3, êlan 19, drei čiăng dlăng hlăm klei Aê Diê blŭ čih. Ih srăng ƀơ̆ng huă asei djam ih hŏng êa kơhŏ ti ƀô̆ mta ih. Tơl ih srăng lŏ wĭt kơ lăn. Kyuadah mơ̆ng lăn yơh arăng mjing ih leh. Kyuadah ih jing ƀruih lăn, leh anăn ih srăng lŏ wĭt kơ ƀruih lăn. Ya, drei ƀuh. Drei phung gah ana hơ̆k tui bi mâo mơ̆ng ƀruih lăn. Aê Diê hrih anak mnuih drei ñu mmuôn hŏng ƀruih lăn, leh anăn ñu ƀuh Êwa ti ƀăng adŭng gơ̆, leh anăn mnuih drei jing mngăt myang. Ya snăn yơh, tơdah drei djiê, drei wĭt ti lăn. Ƀiădah mâo lu ênuk anei arăng về khoa học, phương pháp về khoa học, arăng thiu, ƀiădah klei anăn ñu amâo djŏ ôh, ayŏng amai adei. Klei kơ čuh mnuih anăn msĕ si klei kơ tội ác ñu pia. Ƀiădah klei dơr. Kyuadah mnuih drei bi mĭn huĭdah amâo lŏ mâo anôk dơr ôh leh anăn bŏ yơh. Lu mnuih srăng djiê anăn amâo lŏ mâo anôk dơr ôh, kyuanăn arăng čuh. Leh čuh anăn arăng dưm mâo kơ lŏ ñu dŏ. Leh anăn mnuih drei nao thờ cúng kơ anăn. Leh anăn kăp lăk hĕ, leh wĕ kơ anăn. Snăn drei ƀuh tinei hlăm klei Aê Diê blŭ. Mnuih drei mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei suă. Drei čiăng ƀơ̆ng djam mtam, đa huă asei djam hŏng klei dleh. Kyuadah klei soh. Klei soh anăn ñu xâm nhập vào thế gian. Kyuanăn drei čiăng huă ƀơ̆ng, amâodah anăn ya mtam mnơ̆ng drei ngă anăn bằng mồ hôi nước mắt. Được mùa thì có ăn, mất mùa thì không ăn. Tơdah drei dôk mĭn msĕ snăn yơh. Leh anăn si ngă. Đau ốm bệnh tật, ruă asei mlei, leh anăn cuối cùng là chết. Đó, nói về thể xác là msĕ snăn yơh, là chết. Chết anăn ñu pia gồm hai phần. Chết thuộc thể và chết thuộc linh. Msĕ si yang anei ñu chết về thuộc thể. Kyuadah ñu mă tŭ Yêsu, msĕ si hlăm klei Aê Diê blŭ ñu lač Yêsu lač, kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp leh anăn klei hdĭp. Hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê anăn mơh. Đó là cái sự đảm bảo chắc chắn. Khua Yang Yêsu ƀuăn kơ hlei phung đăo kơ ñu. Anăn drei ƀuh msĕ si yang anei wăt mă hlăm, êjai ñu dôk hdĭp arăng lač. Ruă duam, arăng pia knap mñai, bệnh tật đau ốm, rồi cuối cùng chết. Chết anăn jing msĕ si ñu bi klah asei mlei ñu hŏng mngăt ñu. Tức là asei mlei anăn jing msĕ si cái vỏ nó văng ra. Msĕ si drei ƀuh mnơ̆ng lah. Y-Pôl ñu thâo về nông nghiệp mơh. Kđeh anăn lĕ ñu kdah đuĕ hŏng asăr ñu. Tôk anăn ñu kdah đuĕ hŏng asăr ñu, asăr ñu srăng čăt, leh anăn tôk ñu srăng ai mang. Cái trấu anăn. Cái trấu anăn không có nghĩa gì hết cả. Tơlơi thể xác drei ayŏng amai adei. Leh anăn drei lŏ ƀuh hlăm sa klei Aê Diê blŭ čih hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng, kdrêč 14. Êlan 1 ñu čih. Mnuih kkiêng leh mơ̆ng mniê dôk hdĭp knŏng kyâo, tức là sinh ra từ Adam, sống tạm bợ. Hă? Tơdah cao lắm là msĕ si nước Nhật kâo ƀuh arăng mdah lĕ 119 tuổi, một cái cụ bà 119 tuổi, sống lâu nhất. Leh anăn cuối cùng cũng chết. Msĕ snăn. Leh anăn bŏ hŏng klei rŭng răng. Klei rŭng răng msĕ si drei klei knap mñai. Msĕ si yang anei kơ bŏ hŏng klei rŭng răng. Klei knap mñai, klei ruă duam, duah ƀơ̆ng huă hŏng vất vả lắm. Được mùa thì mới có ăn, mất mùa thì không ăn. Msĕ si drei pla anăn boh klŏk anăn, ñu thâo leh. Leh anăn ñu đuĕ msĕ si êyui, ñu amâo dôk ôh. Ya, êyui lĕ ñu amâo dưi guôm nanao ôh. Msĕ si đám mây lĕ, ñu che khuất mặt trời lĕ. Chỉ một tiếng hay là một ngày thôi, rồi ñu không bao giờ che khuất. Ăt dưi klei mngač. Snăn yơh, tinei drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ ñu čih hlăm hdruôm hră Klei Khua Pô Mtô kdrêč 12, drei ƀuh êlan 7 anăn. Mngăt jing dŏ Aê Diê. Kŏng kđeh drei jing dŏ lăn ala. Dŏ lăn ala wĭt kơ lăn ala, dŏ Aê Diê wĭt kơ Aê Diê. Kđeh drei, êrah drei, không có tồn tại. Anăn tơdah čăm mblang, kđeh êrah amâo dưi dưn ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Kyuadah dŏ anăn msĕ si ñu kbiă mơ̆ng Adam. Ƀiădah Adam êdei anei, ñu jing Yêsu. Tinei, amĭ ama ayŏng amai adei, ƀuh nik ñu kơ găp djuê yang anei. Mô̆ ñu, anak ñu, mtâo ñu. Tơdah diih đăo leh, tơdah kơ đăo ôh. Si drei čiăng bi tuôm hŏng yang leh. Đó là một cái câu hỏi đặt ra. Hả? Msĕ si drei ƀuh nguyên nhân của sự chết. Chết rồi sẽ đi đâu? Čiăng tlaih mơ̆ng klei djiê si ngă drei srăng ngă. Đó là phải đăo Yêsu. Yêsu là một cái con đường. Jing sa êlan. Čiăng nao kơ ƀuôn Aê Diê. Một cái nhịp cầu nối liền giữa con người với con người, với Đức Chúa Trời. Anăn tinei, ayŏng amai adei, brei diih dôk kjăp. Đa đa diih ka đăo ôh, đa đa diih đăo leh. Phải chuẩn bị cho ngày mình qua đời. Mprăp miêt kơ hruê drei srăng bi tuôm hŏng Khua Yang, hruê drei srăng bi tuôm hŏng Yang anei. Jadi, hruê anei kâo dôk sĭt suôr, ƀiădah mgi kâo amâo thâo si ngă kâo srăng jing. Anei, arăng, arăng hdĭp drei. Anei, tinei, êlâo hĭn drei srăng dưm asei mlei êang anei. Anăn diih mâo klei ênguôt lu drei. Drei srăng mâo sa anôk bi kčăng leh, Aê Diê pioh leh kơ phung đăo ñu. Anei êang anei ñu năm drei srăng. Asei mlei ñu toh hĕ, huĭ hĕ kơ lăn ala anei, msĕ si Y-Pôl ñu lač anăn. Toh hĕ, huĭ hĕ asei mlei anei. Leh anăn drei mâo asei mlei mrâo. Asei mlei mrâo hđăp anei, kbiă mơ̆ng Ađam. Kŏng asei mlei mrâo anăn, kbiă mơ̆ng Ađam mơh, ƀiădah Ađam anăn jing Yêsu, kbiă mơ̆ng Aê Diê. Anei, Aê Diê, Aê Diê pap, êla sang Aê Diê, leh anăn dưm asei mlei êang anei ti ƀăng msat anei, leh anăn dôk guôn hruê Yêsu srăng trŭn rai. Anăn drei thâo anei amâo djŏ lăn ôh pap mñai hŏ, anei jing čuah. Lăn klei Aê Diê blŭ, lăn lŏ wĭt kơ lăn. Mngăt lŏ wĭt kơ Aê Diê. Leh hŏng klei Aê Diê pap, kâo bi klang kơ phung sang Aê Diê. Kâo bi klang kơ phung sang Aê Diê, leh anăn čiăng dưm asei mlei êang Y-Hin Ni, Y-Hin Ayun. Hăng iêu Aê Them. Anăn drei amâo lŏ ƀuh asei mlei ñu ôh, kyuadah ñu wĭt mdei hŏng Khua Yang Yêsu leh. Sĭt sĭt hŏng klei bi êdah, drei 14 êlan 13 jăk mơak kơ ih hlăm Khua Yang. Kyuadah ñu nao mdei jih bruă ñu srăng tui hluê ñu. Anăn kâo bi klang phung sang Aê Diê, leh anăn tui si klei tui phung sang Aê Diê ala êlan. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Kâo dưm asei mlei êang Y-Hin Ayun, hmei khăng iêu Aê Them, dôk ti ƀăng msat anei. Guôn hruê Yêsu srăng lŏ trŭn hriê, leh anăn iêu gơ̆ srăng kbiă lŏ hdĭp. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk. Amen. Leh anăn jih jang drei srăng bi kŏ lač. Haleluya. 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 Kâo bi mni kơ ih Khua Yang Yêsu Krist. Ih hrih anak mnuih hmei mphŭn dô dih. Siam êkei, siam mniê srăng sơăi. Amâo mâo klei soh ôh. Ƀiădah anak mnuih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă amâo jăk ôh. Amâo gưt kơ Aê Diê ôh, Aê Diê ghă amâo dưi ƀơ̆ng boh ti krah war anăn. Kyuadah ih ƀơ̆ng boh anăn srăng djiê. Ƀiădah anak mnuih amâo gưt ôh kơ Aê Diê mtă anăn. Leh anăn gưt hĕ kơ yang jhat. Kyuanăn yơh msĕ si mnuih hmei mâo hĕ klei djiê, msĕ si êang Y-Hin anei, ơ Aê Diê. Asei mlei ñu, ñu djiê, ƀiădah mngăt ñu amâo djiê ôh. Mngăt ñu ară anei hĭn ñu dôk mdei ti ƀuôn jăk ih ti dôk adiê. Hruê êdei Yêsu srăng lŏ trŭn hriê, leh anăn ñu brei dĭng buăl ñu srăng iêu ki pă bi kkiêng lăn ala. Leh anăn phung hlăm msat srăng kbiă lŏ hdĭp. Yơh, anăn jing klei čang hmăng kơ êang anei Khua Yang. Mông anei ñu lui mô̆ ñu, ñu lui anak ñu, mtâo ñu, leh anăn jih jang ayŏng adei ñu. Đa đa diñu đăo leh, đa đa diñu ka đăo. Čiăng kơ diñu dôk sĭt suôr hlăm klei đăo. Đa đa diñu ka đăo, brei diñu mă tŭ Yêsu Krist jing pô bi mtlaih. Aê Diê jao leh, knŏng hlăm Yêsu yơh, amâo lŏ mâo hlăm pô mkăn ôh. Hlei pô đăo Yêsu mâo klei bi mtlaih. Hlei pô amâo đăo Yêsu ôh, amâo mâo klei bi mtlaih ôh. Ƀiădah Aê Diê dôk ngêñ kơ ñu nanao. Mông anei kâo mô̆ ñu, anak ñu, leh jih čô ñu, leh jih jang phung sang Aê Diê ih. Brei hmei mâo klei čang hmăng kơ klei Yêsu kbiă lŏ hdĭp. Msĕ mơh êang anei kbiă lŏ hdĭp, klei Yêsu srăng trŭn hriê êdei. Leh mông anei kâo tăm dưm asei mlei êang anei ti ƀăng msat anei. Akâo Khua Yang srăng kiă kriê ti msat anei. Khuidah mâo động đất, mâo núi lửa, mâo gió bão prŏng. Brei msat anei dôk tăp năng. Leh anăn amâo mâo klei klưh rai ôh Khua Yang. Leh mông anei kâo bi mni jao klei dơr êang anei. Mơ̆ng hruê anei, kâo truh kơ hruê bi ruê̆ anei. Kâo ƀuh kâo kơ lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo jih jang amĭ ama amai adei bi dưm. Đa mâo mnga, đa lăk. Snăn kâo kơ phung djuê phung anak čô srăng bi ala, plĕ kngan. Snăn ti mông anei kâo kơ sa čô pô bi ala ti krah gŏ sang srăng blŭ klei mni. Anăn kâo kơ Sat yang êyưn, êyưn, ñu kơ. Leh anăn bi juh mô̆ anak diñu, leh anăn jih jang čô čĕ ñu, leh wăt kơ phung sang Aê Diê. Drei dôk sĭt suôr hŏng Khua Yang, hruê Yêsu trŭn hriê giăm leh. Leh anăn, ih srăng kiă kriê ti anôk msat anei, huĭdah mâo pui rôp, huĭdah lăn lĕ luh mrâo grăm kmlă. Brei msat anei dôk jăk êđăp ênang, dơ̆ng mơ̆ng hruê anei hlŏng truh hruê Yêsu srăng trŭn hriê. Amen. Quay kìa. Snăn kâo kơ phung găp djuê, phung anak čô, snăn.